EM Executive Mayor yaseGqeberha. Sayeke uthi Port Elizabeth Mosong. Sayeke okanye Nelson Mandela Bay. Yes. All right. Welcome to Pikelela podcast. Thank you so much for honoring us, Apa. I am excited. Thank you so much, for giving me this opportunity. All right. Lena ke sifuna ibe more relaxed. This one akuzuxoxwa ngathenda. Lena akuzuthini. I want abantu bethu bakwazi wena. You know? Eyo ni inkulu ke kum more than anything. I would want umntana omncinci ona 15 ona 14 abondo ba it's possible. I want us to take us back. Uzalelwe phi? Ungowaphi sisi? You know? Abahlali bakwazi into bangabana asikuboni ngoku apha. Uzalelwe phi sisi wami? Mna ke ndi-binary true and true. All right. Ndizalelwe KwaZakhele ngasedameni eSays. All right. Ndifunde eBanyard, i-primary schooling yam. And then iBanyard mos ilikufuphi ngoku neWolfson Stadium. Yes, they bond. So ndizalelwe phaya kwakungakwamyoli i-shops then and ndasuka samka khona sayohlala eDwesi ngo-89. So I did I completed my primary schooling eDwesi. All right. I-high school ndiyenze eLungisa. Okay. Wathetha ngo-89 ndicima mna unga-95 nje. Ndimtya. Ndili-2000 xa ndivuna. So ke ungoka-19 bani ke? Ndingoka-81. Is it? Yeah. Okay. All right. By the way ke ndingoka-8 ngoJanuary mna. So apho ukhulele khona phayana actually umamam ngowaseBanyard nokwakhe. Yeah. So there was a house here in Oskolpad next to pa kwagokwabo pa. So when grandparents were moved from a Costin zasiwe lokishini ke kwenziwa londo ba move lapha. So nam ndikhulele KwaZakhele. Yo ithi ke ngokinto kum in my mind, you are a politician. Uphethe this seat. Le seat a lot of people don't know bakufikelela njani kuyo. You know kukhona i-professions ezithile where umuntu xe kuyo people just assume into ba umuntu ungumuntu onjani. Today we are going to zasusa some of those because ndiyabahola siyazi into bangabana kwenzeke njani, how did we get to apho sikhoyo ngoku. Now ubetha i-primary yakho eBanyard, you moved to eDwesi, wenze naphayana, uya kweyiphi high school? Ufunda phi and ithini into? You know, Vovo, I would like our people to understand into yoba umuva kwethu from KwaZakhele to eDwesi yayisenziwa, yes, our parents could afford because ngutata umuntu wayene subsidy and he could afford wayiphayelela umasipalati. But primarily it pushed them le decision yokuba they were pushed by circumstances. All right. Kwafika amachaka ahlala eBhek kwasekhaya sikhula before sihambe because usinazo ufike sesisedwesi ukuba ngumntana o-additional in the family ilast born yasekhaya. So we were 5 umuva kwethu from KwaZakhele to eDwesi. Kwafika amachaka and of course I can't remember the year abafika ngayo, but all I know is that kwakubakho amapolisa amaninzi green anxiba green ayedla ngokusula imipu badubule. Whether siyadlala phandle kufuneka badubule nibaleke kubekho la sound ichoka abhlungu endlebeni nibaleke ningene endlini nifone. Ekhaya ke zaye kungabikho phone kwaKwaZakhele yayikhona ifone naseDwesi yayikhona. Nifone ke ngokufonela emsebenzini kamamba kudutyulu babuye sebebaleka abazali. But what I can remember
during that time kwakungabikho njengoba nje babe bold bobabini. Yes. They would not go and confront them. Bekuvela kuthiwa makuvala ucango. Ngenani endlini kuvala ucango. So i-system yayikhona then ye-apartheid kind of affected and pushed ukuba abazali mabachoose. It's either size zimbrikisane we accord kwezo sigezo zabantu or we die there because they did not care. It happened more than 3 times and there was no accountability and akho kwamntu nesibindi soyobabuza uba kwenzeka ntoni. Mamela masibuye nje kancinci. Umuntu ozalwe ngoko li-2000 umuntu okudala wakhona but makazikhumbule ezinye izinto. Yintoni ichaka? Yintoni amachaka? Describe nje into yoba ngabana ngumuntu otheni, wenza ntoni, ungena wenza ntoni. During apartheid times kwavela kwafika abantu i-force, I think it was a tactical response. Okay. If sinoyithema as such because ngabo babehambe bebetha abantu beyile force funeke yenze these emergency actions zazikhona at the time. Okay. So they used to wear green. And babethetha, it's either they would speak Zulu or Venda. So they were termed amachaka. Right. So I don't know where the name comes from, but ke Right. yayingabona abantu boyikwayo because babengabuzi babevele babethe. And kuyo yonke loo nto babedubula besithini kuhlelwe. It was also indlela babesebenza ngayo babengonqena usuka pha eback batsibele eyadini. And they would go into each and every room for no reason. Sivele sibaleke siphume. Akukho mntu sithi no siso ncedisayo siphume phandle benze lento bayenzayo baphinde baphuma bazi noba bazokhangela ntoni or kwenzeka ntoni. So yayindlela yabo babebullish bafika babullish. So I think yayindlela ye-apartheid system yo intimidate more abantu kuba mabanga mamoyike urhulumente and kube kukho abantu abangathethi language bayithethayo. You would understand that kwazakhele kuthethwa isiXhosa. So xa kuzawufika umuntu ekukwi-language barrier and yet uyi-color of your skin kuzawuba called that resistance. Okay. So I think it went on up until yangu 94. Yo. Because even when we moved to Ezwide, we were experiencing the same. The house we had to move to, unfortunately, yayindlu yabanye abantu bomzabalazo. Okay. Nayo yayine bullet holes edongeni. Nayo it was just indlu ebonakalayo ba nayo inezayo inxwaleko zabantu bebehlala khona. But because umama was associated nabantu babe active at the time, so we ran to that house napha zaye sikwazi uhlala for longer. Kwafuneke idigqitywe le ndlu yasedwesi siyohlala khona because akulungi ezinye izinto edwesi sagqityezelwa sesipha. Okay. So ndiyayiqonda ke thina ke singabantu bamnyama asifane siye nakwi-counselling nakwintoni. You are young ukafiki ku-10, you are experiencing this. Could loo nto leyo yakuphusha into yoba ngabana ngenye imini uyafuna uba ube kwindawo yomthetho yayikho nto yayenzekile kuwe ehleliyo mhlawumbi imemory ekhumbulayo oqonda uba yiyo eyakwenza mawubawela into ezithile ikhona into enjalo okanye ke thina sisitrongo sabantu bamnyama iyenzeka siqomba sayi-accept and then we move on nobomi kuwe ithini? Well, I think mna izinto ezininzi what was an advantage at the time sasikhula khona izinto ezininzi bekuthiwa maziyekelwe zihandlishwe ngabazali. All right. Because it was not lento yamachaka was not the first one. Okay. Nento yoba kufike abelungu ngobusuku kuvunjululwe kuqhwatywe abazali benisithi niyabuza kuthiwe thulani into yabantu abakhulu and then you must leave it there. So we were brought up kwinto yokuba ezinye izinto you are not privileged to follow them or understand them. And I think it's shieldile lo culture for some reason, but
Another advantage was that our parents used to discuss izinto zepolitiki. So we were able to understand what is happening in the country. As a result, when we moved eDwesi, kungangeni iziteksi ezantsi emhlalo kotshane, ipetition yayibhalwe ekhaya, ibhalwa ngotata uZim Makhita-khita, ibhalwa ngotata uBhomza Nkohla, i-meeting isekhaya. My parents were also participating in that. Nabantu, I think nabantu bakwaxokozela pha ezantsi eDwesi. What I can remember mna nge post, because kwaku pre-1994 and towards u-1994 lo, no Bhudumalamani was part of those babedla ngokuza bazomobilize because wayengahlali kude napha ngasekhaya. So you would listen curiously as abantwana xa kuthethwa, because even loo nto leyo bii-taxi azingeni, and then u-government introduced into yokuba abantu abanamatyala amakhulu mabaxuthelwe ifurniture. So those were the discussions they were discussing xa beneza meetings. But what we could not grasp at the time was that ezi meetings zihlala xa kutheni, xa kukho ingxaki or xa kwenzeka ntoni. It's only now that I was older that I realized uba okay yayiyikomiti yokuhlala. So they were mobilized ngotata uMakhita-khita noBhuduma as iSANCO at the time. So bezama into ba ukuphila kwapha eDwesi because yayingabantu i-middle class, but then ikwa exploitwa loo nto, amatyala abanyuswe ngumasipala kuzorepossesswa kuthweni. Most yabantu babefika baphele bengena furniture, babe nayo bangabi nayo because ziyaxuthwa. But they won that fight, bamobilize ibhayilonke oBhuduma and kwamiwa yaliwa loo nto nomasipala at the time. And it was towards the transition ka-1994. What I can remember mna ngo-1994 kwavele kwakho i-feeling, and even when I think of that time, kuvele kubekho i-feeling yobumandi of generally hope. There was just a wave ngo-1994 because kwavele umama waza nezazipeliti zineentaka. Yayisisipeliti esibhule sinentaka emhlophe. Okay. For us to distribute around, because kwezi meetings zabo they were given that for the new South Africa. And when the meetings were sitting, they used to say, yo sizayozikhethela izindlu etown, sawuma sizikhethela izindlu, sazikhethela imoto. So there was generally hope for an African, a new South Africa, and also the African National Congress taking over government. Ukuba kuzawuba kwamlebese. So we've got to realize ke lo mlebese wawuphuphwa ngo-1994. I remember pha ezantsi eDwesi apha emhlalo kotshane eMsantulane, there were still very few houses ngo-94. Kwaklabhwa imali, kwaxhelwa igusha. There were more than 20 yegusha ngemali ezaziklabhiwe kucelebratewa i-victory ye-ANC. When kwakusiwa kuyovotwa, you were so curious ungumntu uba kuyintoni, what is so exciting ngabantu bayovota. So those are positive memories that we hold to our heart dearly about transition from the bad experience yethu yaKwaZakhele, and then coming to KwaDwesi, there was general hope that i-gravy train izawukhwela. Mamela, yazi executive mayor, ndizama njengoba uthetha ne. I'm thinking into yoba you are 8 before you move from pha ngaseBhenyathi, and then niya eDwesi, and then eDwesi xa singena ko-94 you are 13. Ngoku ndicinga mna into yoba ngabana during ezo age ezo mna ndicinga ngoyodlalisa, ndicinga mna ngoyomosha, ndicinga ngoba kuzoyiwe ebaleni kuthini. Wena sowurhabula at that age. I-advantage ye-environment. I think it was the advantage ye-environment. So wena khange uyifumane uba ukuyodlala nabanye abantu No. okanye ikhona qha is just ngokuba sincokola uba ukhumbula loo nto.
Ndikhumbula loo but Yes. but hayi sidlalile Okay. kwazakhele Alright. sidlalile. Alright. Hey. I know uwalker Yes. kuyotshiwe carbon black. Oh wow. But I used to be a problem because xa kubuywa kwakufuneka ndibelekwe. Cute. Bekude ndidiscourage kuthiwe suhamba utyebile uzobelekwa kuba. But Xa I must say, ne, into yoba, I'm impressed into yoba kwakula early age busowusiva ingxaki esinazo as the country. Mna endikhumbulayo ebuntwaneni i-firebomb that I remember nge-5th kaNovember sizawunxiba sinxiba isintondoni silight inantsika i-firecrackers, you know, and that I remember amapolisa enzeka ngapha nangapha. But andikhumbuli mna kungena kuxoxwa ngepolitiki around him, you know, kwazakhele. So I'm very impressed to hear i-detail onayo and how you would listen. So inkulu kakhulu loo nto leyo. So sendiyibona noba ngaba ndihamba njani. Could you say ke ngoku ntoba ngabana from that time busoyazi uba ngabana wena i-life yakho ufuna uphela ukwi-politics? No, not really. I wanted to be a fashion designer. I used to sew from as early as 6 years. Sew stuff, so no pop. Okay. And abanye babedla ngothenga kum because ndandithunga ndibathengisele. And ndikhathwe nangeleke somnye umuntu athi ndiza kunika ilekese and then khandinika ilokhwe yomntana. So I can sew anything. Azange ndiye esikolweni, so it's just one of those Bani things. waku-influencer kuyo mhlawumbi okhumakhulu okanye khumle Ngumama umuntu wayethunga, but she was not that good. I ended up being more than her. Oh, I remember in the 90s when kwakukhweza Panama zine-flower, okay. I used to sell them. Ndizenze ndizithengise ndibe nemali. Okay. Now, uyabetha ke ngokuyenza, you go to a high school pha eDwesi. Ithini into yakho ne-tertiary? Kwenzeka ntoni? Okay. When I grew up, I wanted to be a fashion designer because I thought I was going to make a lot of money, go and live in New York and everything. So, Awubukela uBold. Awubukela uBold. So ezaa sketches apha kuBold uqomba uyalithanda. so, but I was not too deep kwinto ye-TV. E-TV, ne? You know what? I must just thank Mama because she was supportive of the fact that I was creative. Okay. Kwakukho i-crate endlini enamalaphu. Njengoba nje wayithunga. Ii-pieces zamalaphu behlala kulaa crate. Okay. Oonopopi bahlala kwenye crate. So utsala la crate ukwazi usika izinto. Ndandibuya esikolweni ndinqunqa. Okay. Ndinqunqela into yoba ndizawuba nezinto, then I will sell to others. As a result, ndidlalise ndade noba ndafunda u-7. Wow. Because I used to enjoy lento of dressing up abantwana and my customers, my younger customers and stuff. So the other, coming back to your question, yokuba ndidibene phi nento of shifting from what I wanted to be. I think, well, if I can go back, Glendo Bubuzba, did the political environment influence me? I would say subconsciously I knew what was happening in the country because of the information that would be discussed phambi kwethu. We knew that we were not in a good space, but it never occurred to me that there would be a barrier enonqanda uba ndingareachi my dreams to go and practice my work yokuba ndifuna uba yi-fashion design. But then when ndipass u-10, umama said to me, kufuneka uvuke uye technicon uyofuna isikolo. Uyazihambela? Ndiyazihambela. Okay. Uba hayi ekhaya bungatotobiswa ukokoko. Okay. My mother used to say, hayi andikhulisa izithunzela umuntu makazimele. One day I'm not going to be there. Hambani mbona ozimela.
Umntu bezihambele ekhaya akho mntu inoba ngusinazo yedwa umntu last born. But all of us we've been taught independence, and even ne roles in the house bengekho gender roles. Okay, so sorry kule 5 khange sithi ngothetha ngale into nihamba njani kule 5? Khona umdala kunawo, khona othini? Ewe ndingowesine ekhaya. Ungowesine wena? Ewe. Oh. Ngusiphokazi ibe nguphinda, ibe ngusibusiso, ibe ndimi, ibe ngusihle, ibe ngusinazo. So ndingaba bantu akuthiwa no2 kuthiwa umama kababalwa, ngaba bantu balityalwayo noba bakhona. So zange ukubhekethisa. In fact, mna ndingoyena mntu that my parents regarded as oyena mntu nokwenza le nto ifunwayo. Yabo laa nto bakuthiwe izoba babalwa iza, babalwa this, babalwa that. Not for uba kuzawuthiwa kufuneka uteketisiwe, but our parents were practicing more tough love. Okay. Umama wayengumntu onothando kakhulu, angaba bantu bahagayo. Abuye emsebenzini anihake, emini uyanifowunela kule line, ibuyile esikolweni, okay intoni uyafowuna endlini. Alright. Nento ba ndiyanikhangela nenza ntoni. So that kind of love you'd get, but xa urongo. Okay. And as well into yokuba lento yokuba do what is expected. Sahla ngokuthembiselana ngovasa izitya nosibusiso. Silala kwi-double bunk, silala phezulu nilala ezantsi. Siyayazi uba athi uba masipakishe impahla, mama uzovuka ngo-3, umama ngo-3 uvuka kwakhe uthatha ibhanti athi likhitshe likabani elifuneka linamaphepha namaphela abethe. So instead of basiyovasa izitya sawupakisha impahla xa sibethwa singava. So ndizama uku-expose how umama benganasini, so uba uzawuthi usibuso umdala okanye usibuso yikwekwe akanawuvasa izitya or ntoni. So bekufana igame. And if upheke kubekho neegame zopheka, we started uba neegame zopheka once ube se-high school iyaqala igame yakho. Alright. So if upheke ukutya okunamanzi athi uphekela bani ukutya kumdaka, igame yakho again ngomso. Okay. So you must wenze kakuhle so that uzokwazi udlula. Wathi into ezawutyiwa ngabantu le yenza kakuhle. So yeah. So now you pass elungisa eDwesi. Kufuneka uye university okanye kufuneka tertiary, umama uyakuthumela uba iya Technikon. What happens up? So ndaya khona ndafika kuthiwa kugcwele. Okay. So ndabuya ndamxelela endlini ndathi mama kuthiwe kugcwele pha. Wathi ndithe kuwe ambofuna isikolo, andizushiya umntana oyintombi endlini yedwa. Uyabona wonke omnye umuntu uyafunda apha, wena uzawushiyeka apha wenze nto. Ndithe kuwe ambofuna isikolo, unayo ingqondo. And umama kibedla uthi uthe kunayo ingqondo, uthi wena ewe. Next time akazuphinda athethe into eninzi akufaka impama. So I ndavuma ukuba okay mama, okay inqondo yodwa uqhwatywa. So the following day I went Vista. Okay. Andithi kwakuthiwa kugcwele Technikon, kugcwele e-UPE. So ndayotsho eVista, ndafika eVista immediately I met uXolani Mamkeli wayekwiPhasma at the time. Ehlala e-areani yethu wathi iza ngapha saphi i-statement sakho, ndambonisa wathi hayi uyathathwa wena ishori. So ndathathwa. I then enrolled for i-BCom Economics and Business Management. So ndaya pha and I was ndabuya endlini ke ndabeka pha izinto ndamxela mama ndisifumene isikole and she was happy. Okay. So the first year and ndandizixelela uba ndizawufunda nje le first year emva koko ndiyotsho ya kule nto ndiyifunayo. First year ndapasa zonke with distinctions. Oh wow. So enda apho ndifumana ibhasari. Okay. So njengoba nje ndifumene ibhasari, it was yonke i-tuition yami ibhatelwe for the year, ndinemali ye-registration for next year. Okay. So it was easy. Ndahamba ngo next year. And then saqhuba ke ngoku kwasweleka uphinda wasekhaya.
So siblings zakho. kwi-siblings lo wesibini uphinda did not reach millennium. Oh. So usweleka kaphinda I just gave in. But unfortunately I didn't realize it up until inyanga zahamba, because I was still passing nge-first quarter, because wasweleka ngo-December. First and second quarter zabuya i-distinctions zam. And then on the third one, it knocked me because I was just more involved now with student politics than this. I just didn't care. It was just because wagula nje 3 days she was gone. So it didn't make sense, and for me I just thought if umuntu nakho usweleka nje, so what is the point of making it? But ke ngapha ngakwi-academics you are doing well, you are still getting i-points kwi-university, ufumana imali ye-bursary back yokuba mawuphinde uqhubeke. So I got involved more with student politics. I got elected as a branch secretary ye-SASCO. That's when I got hooked. Okay. Balo introduce kuzo ke at the time. Yayingabantu, I can't remember ifani yalo bhuti yayinguWandile, because he used to nag me athi ingowase-Motherwell uTawela emfutshane. He used to say sister wakho was involved kwi-SASCO, so you can't ignore us. Oh, every time andizonika izikipa azonthi ndiqomba if only you knew, andibaweli kwa uba lapha esikolweni bawuyolala didikwe yile nto uba kusweleka uphinda ndifuneke ndivuke ndizapha. I just don't know uba ndisafundela ntoni if umuntu just dies and ntoni. But bamane bendimela. So when I went and realized kwalapha kuba into ba bayabadelela abantu ababhinqileyo, because I used to hear them bethetha ngento ba no bathi zi-project abantu ababhinqileyo and stuff. So that is what made me determined ba no, let me prove to them ukuba we can make it. And in fact some of us are not even interested kule nto ba busy ba crazy yokuba banamantombi, umuntu nihleli kungenele i-girlfriend yakhe, kungena le i-girlfriend yakhe. So I was like yeah, let's prove them wrong, but we can take the space. And I took the space. Yo, ngophi umnyaka ngoku nje makusenzeka loo nto leyo? It was year 2000 up to 2001. Oh, all right. How was it ke ungena kwakho, ungene i-leadership roles, uyafumana ithini into apha? Well, I think for me it was not difficult, because uku-introducewa kwethu kwi-SASCO kwayekungeneni kwethu, we had a dedicated leadership at the time eyayikwazi ukuza kuthi almost every second month. Okay. Upremier isengu-Tatu Stofile. Tatu Stofile used to have classes ne-SASCO. Oh wow. I'm telling you. So basics politics you would get them from him, and as well nento yokuba also comrades embracing you, because abanye babefunda no sister wam, so there were those that had a positive heart. Okay. But there were those dominantly ne mentality they are men, they are in charge. Okay. But yeah. Mamela ke ndiyayiva simuvile senza sibavile senza impahla zonodoli, sakuva umuva, sakuva ungene tertiary. Boyfriend apha? Date waphi apha? Kuthiwani apha? Wayengekho. I started into yama-boyfriend in DUSA University. Okay. So kuphi umnyaka because ngoku so busy in second year. Yeah. I think second year. Yeah, it was around 2001. Okay. So busy. Yeah. Thini ubhutisa yakubhutisa? Yeah, I think ndandunyelwa kukhumsha kwakhe, wayekhumsha ingumfana ongumXhosa ombi but okwazi khumsha. He was a comrade. He was very intelligent. So I think I used to admire him. So yeah, we got involved, and
Yeah. It didn't go well. Dashiywa nangumlungu, wandishisa ngomlungukazi. So and I got bitter and I told myself ayo yam lento mandike diphole kuyo. So so i-tertiary ihambe njani nje mufumene ibhasari? Are you moving fast? Are you moving on record time? Okanye ukhe waphazamiseka ngusista wakho and then ya-affecta academically ngokukho into ezirhuqayo? Yeah, I think it affected me. Ndibe nayo unyaka endiwurhuqayo. Okay. Because there were ezona nto ndandizipasa i-accounting I used to pass it, ne-economics I used to. Your auditing, remember second year I was supposed to do auditing, I was supposed to do commercial law. Zizonke wayebabethi besingena ko-parents inye lecturer athethe ndiqomba andiva nelizwe negama elinye lesingesi asithethayo. So yeah, it got me. You know what I can say nge-grief? It has a funny way of presenting itself. And as well, you realize after some time how best to cope with it. It never goes away. Because at times you do think of the person and ube state, but what comforted me and still comforts me na kwezinye bereavements that we've gone through in the family is to keep the memories sababantu bangasekhoyo uthande lento bebeyithanda. And in that way you are going to keep them alive, but it's really not well received xa umncinci, because uzibuza imibuzo emininzi and the society is quite cruel. Because abantu always want to remind you uba shame ngusister kaphinda ayishem now do finish uba shame man kwenzeke ntoni kuphinda asweleke ayishem, and you like nyanyani kwenzeke ntoni, uyazibuza nawe. And yeah. You also, now that medically the country has evolved well, you like why kwakunga engasindanga yabo, because she had jaundice and wavelo bayelo mehlo, and after 2 days, after a day akathetha, waziyela ngenyawo, after a day akathetha esibhedlele, on the 3rd day she was gone. Sure. But also what comes as a comfort is that she used to say akazufika yena ku-millennium. She did say it more than 3 times. Oh. Sihleli nje sizonwabele atsho, when we think of that siyayicinga into yoba mhlawumbi wayenayo i-premonition about her future, and yeah. Okay. Now i-tertiary ugqiba nini, ithini into zomsebenzi kubethwa ba, because sinengxaki ekhoyo abantu bagqiba abantu ukufunda kube nzima into yofumana umsebenzi. Kwenzeke njani kuwe? Eyakho ijeni ihambe njani around up? Well, the other thing, and no, you into but within politics, besides the sister thing, I had to delay also for his positions as a politic. But okay, when I finished in 2012, I started to apply for work. Got December, I went into firms apha eCape Road ndayofaka kwakho agencies apha eCape Road, if you can still remember a lot of them. I went to submit CV zazo kuzo ndabe ndiyazi uba I have qualified. Okay. So yima kaloku besithethe no ndithetha 2012, it's not 2012 no ixesha elingaka no yayingu-2002. Okay. Yeah, all right, in 2002 I'm okay. quite Khona mistaken. nje no. Yes. So after that, and then wafaka i-CV zakho. So I went ndafaka i-CV zam ndaphela ndithathwa kwikhampani elapha eDilparty that's making catalytic converters. Okay. So as a line operator, I went and ndayophangela as a laborer wearing overalls. Ndandingazi-size ke phaa zazibancinci iintswebe kufuneka ndi-alterishe because akho size dityebile. So namariva
But I think the experience molded me to understand the dynamics of the workplace, because that's when we were exposed to racism. Yho. Iline iba na two sides. Zenza into enye, abanye benza i-left yento, abanye benza i-right. So funeka ziyodityaniswa ngabathile. Ngapha bekufakwa only a certain racial group, ngapha kufakwe ethile. Ngo-2000 endo. I'm telling you. And i-superintendent lena ngumuntu omhlophe, and ingumuntu omhlophe nje uzawuthi kwaba mabowulala nina nisheke nizicule lapha. Nicula nisebenza nje niyacula yayilixesha lo Elvovo Dirango ngela xesha no Brown Dash niziculele phanodwa nizivisa kamandi bamakambe ubusuku awudinwe lo xesha ubetha ka 3 am amehla afuna uvaleka akho ndlela. But you know what, I used to have a temptation yonto ba suka ndiyeka lento, but ndicinge ukuba izawuthini into i-roll on who's going to buy for me that independence which my mother used to overemphasize about into ba funda uzimela, so that ukwazi uzenzela izinto, don't overly rely on other people, because once you do they are going to take advantage of you. Okay. Yo, hayi ke ndiyayiva into bangabana iyamuva into. Kungena njani, how do you get back to politics? Because I can see into bangabana apha from ebuntwaneni aziphepheki into edibanisa nokuphila. From ebuntwaneni na to high school to a tertiary ubungafuni politics. Somehow zenza bakuzo. Phuma kwakho apho you go and find work engadibaniselanga nento bozenza politics. But when you get there, you get to be exposed to abantu bamnyama phetheke njani. Ziya connecta kume zizinto. How do you then move from apho to into ba ube yeah. You know what, when I was a university student already, I joined the youth league. So I joined ngobhuxolani Simakuhle. Waye I think usemakana ngoku. So basijoin youth league sonke phendleni sangabantu be youth league, and they used to also come nabo bazo thetha nathi about student politics and politics of young people at the time. So we had that advantage. So as bandingena kweze SASCO ngapha unaba bantu nabo uSiphokazi wasekhaya has always been in the midst of politics. Okay. So she would also bring the documents and everything. But uba mna man be actively involved ndinyanzeleke into yeSASCO, and ndithe nethi ndibekla gear from kuSASCO ndakwazi ke ngoku it was easy to also join i-politics sohlala ujoina i-branch ye-ANC nokuba active. As a result ndiyophayela nje femini ndiyimember ye-branch, ndinyuliwe ndikwi-executive ye-branch yapha. I-branch yasedwese yayisadibanise ne-Klein School nezinyoka at the time. I-meetings at times were most of the time they were e-Klein School, funeka siwela umlambo naxa sibuye ebusuku siwela umlambo as a group, because yayidla ungena kwa Eldridge Jerry i-meeting. So sibuye ibe njalo. So as bandiphayele femini, that political life is not dead. I was have you addressed them awusilwa apha efemini awuziyeka zidlule izinto kanye? No, sasingaziyeka zidlule. We used to also speak nelantuka zethu, ishop siwa zethu. But yayi situation into ba you are one in a million, others ba complacent, abafuna uluza umsebenzi and bakuxelela into ba sisuke Transkei nale fam. Yo. And be streetwa ngohlobo wena into ninju uzayichinja oh man. So ingabi issue. And then when we went into logistics department, okay,
kwangondisa apha ile famine I lost my brother Uzihle. Quite an unfortunate incident, but nayi sudden death, and yeah, wonzakaliswa ngumuntu ongumelwane omdala. Utata lipolisa stabbed him for babekhongotwa yinjo Zihle bezawubetha lenja eba umhlaba. It's really another story which I'm not sure, maybe kukuyisibaleka ukuba ndingafuni udila naso, but I'm not prepared to get into it ngoba I just feel but it won't bring him back. Oh man. It will only bring the pain back, and yeah, and while the police justice was never served, and yeah, I think it's only God that can deal with that. Sengumuntu okhoyo lo tata. Ukhona, but he left the area kungekangcwatywa, and yeah, and yeah, we meet his family nabo baphela bethe sa, but ke it has I guess it's something man, and anamdla wayo, you understand, because I feel ba if uThixo kwakuvume yena ngendaba kaZihle, nguye umuntu who's going to deal with those that have wronged us and robbed us of him. It's quite sad because he was 16 and Zanga aphile. He had to, we hoped that uzawuphila longa njengabanye abantwana. Yes. But ke uThixo wavumayo, what can we do? To dwell more on that will just bring negativity. So I was saying, ngoku ndisefemini, Uzihle passed on. They refused to sign i-leave yam. Kwathiwa if ndithathe i-leave, because i-funeral is Saturday, so there's no point in me taking 3 days. And I just got tired because laa nto yongalali. I think le nto yenzeka nge-weekend, and then asalala Saturday, Sunday, Monday ungena 6 to 2 udiniwe. Tuesday you must stand kule nto ndathi no ndicela leave kodwa kuzofumana leave that I know ske ndigxothwe. Ndiyayibhala leave ndiyaninika nawubona uba manithini ngam. And then ndahamba. So ndandise ndiaplayele i-position ekwi-logistics department, and I didn't get that position. So on Monday ndabuya ngenkani yam for uzophangela, because they didn't say anything about uyagxothwa uyathini. So when I came back on Monday ndabizelwe office kwabe sekuthiwa hayi we've seen your CV from your application, now sikumuvela kwi-department ye-logistics. So I went there because asiprocessela abantu i-costing clerks kureconcilwa istaff esilapha eFlorin with what is in the computer, and then iprocessele bona aba bantu bapha. So I went there, ndaphela ndikwazi ke ukwenza nejomi. Kwakho abantwana babe kwakumandi uba kunye na of my age group, Hazel, Anelisa Sochenywa, and babe baninzi noXoli, many others from a New Bright. So that was the most nice part ye life yasefemini, but they were friends ke weekends sonke kumandi. But sifika apha emsebenzini yo esetyeze femini i-racism, yo umlungu othetha isiXhosa okwazi uthi hey izapha tyu wakho tontontonton. It's such things. And when you asithethi confront, ngo-1916 no, it's ngo-2000 when you confront him ba ayondlela yosadressa le jonga le nto yongabikho kwe-jackets sasikwi-logistics department akukho protective clothing, but you are expected to wear i-golf shirt enegama lekhampani, kuyabanda iwinter, funeke nihlale pha. We challenge them kusithiwa ayizuwina le nto eTranskei aba belungu sasisebenza apha
No, they bought the jackets for us. Yeah. So umntu who knows me from then would say Dandi, there were elements that were saying ngumntu conscious. Mna ndiyayibona uba ndihamba nayo mna ndiyayibona. Yazi So- kukho into endibawela ukuyithethe ngoku. For years kudala samamela kubekho abantu abathi hey ubani uphuma kwi-training or izandla zaka-Oliver Tambo. Hey ubani uThabo Mbeki utrainwe ku-Oliver. Hey ubani uChris utrainwe ngubani njalo. I heard you saying ba utata Stofile naye wayedla ngonikezela izinto. Yintoni le training kwenziwa ntoni kwi-training xa kuthiwa utrainwa ngepolitics? What is it exactly? So mna ndingumuntu ongayaziyo andikho kwi-politics. What does it mean? So for kwezinye izinto mhlawumbi ngaclear into yoba ngabana if ukwi-sales so umuntu uza teacher on how to deal with clients. This is how you approach a client. When someone says we were trained ke thina not le nto yangoku. Xa sichamphazelwa ngezo zinto ithetha ukuthini umuntu othi urhabulisiwe. What khasinike nje just nje in a minute or two ba what does it mean? Kuqala ni understand the tools of analysis ze politic. Okay. And the second thing kukuba ni understand the epoch that you are in. Epoch phase ye revolution. All right. Ukuba ni ndawuni kwi revolution. Okay. So ngoku silwela uvota. Kunge 70s. We are not allowed to vote. Thetha into enjalo. It's not only that. Asenzisho xa uthe ngephase ba Yeah. ngoku silapho ngoku. Salwela lona so ngoku silwela i-economy ngoku. Njalo. That's what it means. Yes, ndithetha njalo. Yeah. Yes. Injalo. So you are trained ngoku understanda epoch. You are trained to understand ukuba tools that you must use when you are analyzing. Okay. And as well, ANC has been recognizing more economy on how Karl Marx is depicting economy. So also the writings of Karl Marx become important to you to understand when you are when your thinking in politics should be aligned with that, because they talk more on how we envisage revolution, and as well the classification of abantu ukuba lo ngokwezezimali undawuni ngokwe-classes kutshiwo kuthiwa zii-classes. Umzekelo abantu you hear abantu besithi hayi siyi-working class, and you think ngumuntu ophangelayo only umuntu okwi-working class. Umuntu kwi-working class ngumuntu ongenanto, asinazi means of production most thina, asingobaqeshi. Umuntu one-means of production akabelongi kwi-working class ukuba ulibhutshwa. A person who can be able to employ kule class ye-bourgeoisie. So I don't know. Hayi Vovo ulilo, because you are able to employ someone. Okay. So unazo means of being classified as such. So Okay. it's basically that. But others are like, interestingly, there are so many people who are claiming to have been trained and so on and so on. But when abantu beva nge-vocab yabo, uba lo ayishem, makasixhomele ke sizawumbukela. Okay, all right. So I think ndiyafuna ukuthi, I don't know iba i-responsibility yakabani, but siva kabuhlungu executive mayor xana abantu masikhabe sithi kwangoko xa beyuzwa. Yebo. So if someone is trying to fight nawe, athatha abahlali athi mabotshisa abantu for londo le ingadibiniselanga ne-library yase Motherwell e9 iyotshiswa kwenziwe into. So I don't know ba i-responsibility kabani for us to go back to ebantwini and say there was a time when
ibi right mhlawumbi loo nto. There was a time bangabana kungu-85 ngoku siyatshisa ibhari and it's okay because sifuna le nto. But ngo-2025 ngo-2024 for you to ban indlela yoba i-Addo Road mayitshiswe, iNtonton Road makutshiswe because sifuna wethile. So i-sessions mhlawumbi ungakhona umuntu onokwazi bangabana athethe nabantu besizanzi ba how is it ngeyiphi indlela right if you are not happy ngalo council. There's no need for you uyotshisa indlu yakhe. There's no need bakuthini. So I think mna iyabaweleka loo nto. I hope ke somewhere somehow kube khona umuntu onokwenza into lapha because iyaphazamisa. Okay. Well, I think kulo topic it's quite a vast point of discussion because, or a broad one if I'm putting it correctly, on in the sense that lento yethu we do lack locally petitions process. Because I am always advocating here as an executive mayor. Ufika kwango November 2023, I was saying, kutheni lento kunzima uba makuprotyoro i-system that any resident inakho ukukhalaza. La esasikhalazo singapheleli pha sina i-app moskamasipala yokwazi ufakela izikhalazo. But la app iya kulo executive director responsible for the whole system. Then I generate a report once a month. Kandi we need a system that will say ukuba ndiqaphikelwe ngamanzi iyokhale epokothweni ka Mr Tsatsi head ka water. Ikhale kwi-email yakhe. Ilingwe ne-emails. All right. So iye kule relevant department. If umzekelo if le EPT for you to be serviced water meter wrong press 1 la one uzawuya kula email yale department. So we lack that kind of system and it's quite embarrassing that kule minyaka sizawube kanti sinabantu aba innovative kangaka asikwazi uachieve lona. So it's part of what I want to achieve here i-petitions process. Xa une service delivery challenge ingaphendulwa ngukhansila, what then becomes your next step? Because your next step kukuba ukhansila akakuphendulanga then uza ku speaker. If uspeaker akakuphenduli then ke ngoku you can resort to the mayor because it's the speaker or responsible for councillors. Okanye uqale ku mayor before uye ku speaker. I think i-channel right yoba speaker should be your last resort. But it's not happening. And ke ngoku sifanba every month we are submitting reports as councillors. Some are not submitting, some are submitting. And in that way, it's supposed to be those reports that are indicating to us nansi problem. In terms of the reference numbers, Kamaspala, it's what we said, makafike umei siyilungisile. I-reference number, noba i-tap, noba ngumbani, noba intoni, ngu-R1, ton. There's nothing that indicates by yeyiphi directorate, yenzwe ngeyiphi date. At least i-case numbers, mapoliseni xa uvula i-case number ine-date. Yes. Iyakwazi utrackwa uba le nto yeyanini. Apha unika umbumbumbu wento ingathi ikhiwe entloko, which is very wrong. It just shows into ba umuntu unakho hlala nale reference number uphela unyaka ume nale reference number. So we are trying to build a culture ezawuthi how do we respond to our people better, utilizing the technology as a solution for us to be able to communicate better ne residents. But lento yokuvalwa nokuchiswa, our response to government when government is not responsive, and government ke simposa only kwi councillors asizibali nathi as part of government as residents.
because the money that you spend ulungisa la ndlela yimali ngeyenze enye indlela kwesinye istrato singekabi nandlela. And umuntu okwi-disadvantage ikwangulo uhleli kule area yi-disadvantaged. So all I'm trying to depict here is that we've got to own the government. Ingxaki ezinkulu zase-South Africa is that sine-South Africa engenabantu. Inorhulumente yedwa. Okay. Ayinabo abantu because wonke umuntu nomntana okhoyo ngokarhulumente. Akukho tata wokondla la mntana. Uwondliwa nge-350 karhulumente but utata unxiba iskipa sikabhokati. Umntana xa egula akasiwa nge-medical aid usiwa kwi-public hospital. Xa sakhe indlela siphinde siyigrumbe siyidamage because ayiyo yethu karhulumente. Ikliniki siyayitshisa because ayiyo yethu ekarhulumente. So izikolo siyaziqhekeza sizitshise because ayizo zethu zezikarhulumente. Kodwa lo rhulumente wakhiwe ngentando yesininzi. So the question we must ask ourselves kukuba kanti lilizwe lelikabani? Ingabe lilizwe lihlela urhulumente kuphela thina sikho? So kufuneka ezo conversations sibe nazo ngoba ziqale lapha uba singa-owni urhulumente simvotele. Ngoba ungaye emeetingini awunawuzundivotele inuthi hamba mboba i-board member kulaa company emva koko wena ulale. Unganibuzi uba laa vote besiyenza apha la leta siyibhale uba siyakunominate ube phaa usenzela ntoni? Yi-responsibility ya each and every voter to follow their vote, not ngendlela ekrwada. Kwezi meetings zibizwayo babe ipati yazo basicebise kweza meeting sizokwazi uphuma nento etangible. Mamela ke ngoku andifuni ndakhe ndaba nelaka ndaba exposed ndibona kuza kwenziwa into ze-bylaws. So ndakhapha omnye umfana endandijomene naye owayeyi-legal advisor at the time. So saya eNewton Park Library. So sifike phaa gqwele ii-professionals abelungu, ii-professionals, ii-engineers, lawyers, ntoni ngootata abadala. All people. And ngoku ndabona indlela ba-engage ngayo. They went there prepared. They were asking into yoba ngabana no man, according to section bani walento useless ngolu hlobo because akabhayinde uthetha ngoMay. So we need to change that. It's not going to help. Ndamamela phana umntu xa phakamisile une-notes zakhe from kule nto ufuneka ayitshekishe. Listen to that with interest. Then kwenzeke the following day ndiphinde ndimkhaphe but we're going to a Motherwell. Akho neyi-one umntu wathetha into of substance. People were talking about ba itepu phaa intontoni phaa nina nisimoshela ixesha. And that sendiqomba man I call that, but and then ingqondo yabuya into yoba those are professionals phaya. And the majority yabo as well, they are part of making laa mthetho. You know, and they understand loo. So ikhona loo ngxaki. Kule nto itshoyo ke ngoku into yoba ngabana abantu abavotele umntu abantu bathini. Nanku umntu ubukele. How does one become a politician? How does one become executive mayor? How does one become indondoni? Ndikhe ndixa ncokola neetshomi zam ndizayikhe intloko le budget. Let's say u-VW une-budget ye-5 billion ngonyaka. I'm just ndikha nje intloko. And that u-VW for uba operate ahambe bafuna i-CA, bafuna engineers, bafuna ntontoni iba mayisebenze this thing. Yase-VW be profitable, ithintini, you must account, funeka uthintini. Then masithi nje i-budget ye-city or i-metro or intondoni nayo i-5 billion. Yenze kanjani ngapha that we don't look for such? Sifuna umuntu ebengxola eholweni. Is that what happens phofu? Ndingacimba kunjalo.
because kuthi thina as a layman xana kunyuka umuntu phaa emabobosini uye waphakamisa wangxola then abahlali bathi Funa yena. hayi ubani uyabaxelela ubani and bona yakhumsha ubani yakhumsha ubani makungene yena so ikhona indlela to protect into yoba ngabana isikolo masibe khona for abantu bazawuphatha okanye it is just on into yoba kubani bevotelwe kubani becampaigna phayana kubani bephaya ekuhlaleni wamuva up the ranks. Is there a way kwisystem eprotectayo into yoba ngabana yi-5 billion ngapha ne-5 billion ngapha it's only ngolu hlobo and then ngapha it's easy ngapha ithini into yabo kakhulu nike nje le ndlela uba kungenzeka ngayo so umuntu obukeleyo othi usisi uthi ngowabazalile kwazakhele ungumuntu omnyama uthetha isiXhosa ebefunda apha but uphethe the whole city hayi sanam ndiyafuna uthini kulaa mntana na 15. Well, it differs from party to party. I-constitution yona ye-country does allow, ne-electoral act does allow any South African ukuba mayinyulwe as a council. But where it prohibits umntu is when umntu ene-criminal record or bambe kwarhulumente. You can't be a director and then a council at the same time, or working for urhulumente uphinde ube yi-councillor at the same time. So that's where it is stopping you from being one. But as well, it differs from party to party in terms of its candidates. We know other parties, they do a recruitment process, ku-advertise kubekho abantu. But eyami party, i-ANC, niyanyulwa phaa ezibranchini, nibuywe niye kwi-interviews. It has introduced into ye-interviews. But where it was different on what councillors bekusithiwa mayibe intando yesininzi. Alright. Kodwa nabo ke ngoku bascreenwe for i-criminal records and other threatening matters kukwenzela into abazokwazi. Kodwa kwi-PR list where umuntu ukwazi uba ngumeya, yi-mayoral committee member nantoni, bekuthiwe kufuna abantu abane-tertiary education. Kodwa ke baba khona abantu banelaka bawutsibe ngapha ungayazi babetsityiswe njani. Kodwa umthetho wona ubukhona. There's a policy which is clear that says you must have tertiary education, you must have completed the 6 modules as compulsory as OR Tambo School. Eza modules ke zithetha nge-understanding yakho ye-evolution of i-country le from kwi-Boer Wars eziliweyo up until when we got into democracy. And it also talks on economy as modules. They also address what else did I not count? Yeah. Okay. So those are the issues. Umntu ke uye athi, I'm sure those were exempted because bapase napha, because once upase zanto zikwi-level ye-tertiary education as a module, so 6, it is assumed that you are well uphekiwe nyani ba ungakwazi uma phakathi kwabantu ngothethe usimele kusitsho sithi hayi inkokheli yethu. So any South African can get there, but I want to say kubantu we need to be very cautious on how we select leaders and how we select political parties. Because if usinalento ithi sidiniwe mabatshintshe, kuzawudinwa kutshintshwe and you get in someone who's not experienced, someone who's going to take the country back, because there are smaller parties ezivuka ngoku zizimise ngokwe-racial lines.
kuzothiwa le party yekhala ethile only. Sidlulile siyi-South Africa kulanto ngoba siyayazi ipain yalanto. Yendoba uba ilizwe linophathwa ngumuntu othi abantu ihlango lithile malibe phezulu kunelinye izasibuyisele emva ivuse izivubeko isenze into yoba nathi masiphinde singabi ngabantu sibe zizilwanyane xa sibizwa. And okwesibini into yoba xa uthatha abantu kwipati engena-experience uzawulobhisha abani for policies to change. Abe emncinci abarhulumente bendibaniselwana ngabanye basihlisa besinyusa besenza into yoba singakwazi ukuachieva izinto. Umzekelo Nelson Mandela le ikhange ibuild izindlu for i-period more than 6 years. Yo. Ile ipati engenayo ayo priority into yokwakhiwa kwezindlu. Ijika imali ihambe njalo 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 njalo. So aba bantu who were waiting for houses since 1996 because there are those babelindele izindlu basalindile nangoku balindele umbutho abawuvoteleyo ozabanika izindlu. Uba ke ngokuphinda kungena omnye umbutho othi mna ndizakhe izindlu ndizobuilda i-welfare state, laa mbutho yena una history ye-country because lo uthi ubuilda umntu makangalali engatyanga, umntu makafumane indlu is in the know that indlu ibingafunyanwa ngumntu ongumama, indlu ibingafunyanwa ngumntu ongatshatanga, indlu ibingafunyanwa ngumntu omnyama kwii-areas ezithile. So into yokuba kuthiwe ngoku umntu makayifumane indlu makabe nesitshixo esifubeni kwenzelwa into yoba kubuyiswe sasidima sasihluthwe kabuhlungu ngexesha lengcinezelo. So abanye abayazi loo nto bathi sicreata nje unobenani wento yodlala bengayazi into yoba zizithembiso ezazenziwe nabantu bento kwathiwa ukukhululeka kwethu sizayokhetha izindlu. Nangoku urhulumente uyenze possible. Urhulumente une-policy kuthiwa ngu-flips laa nto apho ukwazi uvuka uyotsho phaa kwezaa offices ze-Green Acres ubone indlu uvumelane nomntu laa ndlu kodwa funeka ibe kule bracket yendlu ye-RDP. Sure. Ukwazi uthenga laa ndlu ngesubsidy inikwe ngurhulumente akuthengele indlu ngemali elingene nalaa nto. Kusayinwe ukwazi uba nendlu ungakhange ube kanilindele i-RDP house. Ukwazi uba nendlu yakho ufumene isubsidy kurhulumente if you do not qualify for emsebenzini wakho nandawonini. So ndizama ukuthi once we carelessly say mawutshintshe andivoti, uba uvoti funeka uyazi uba once ungavoti iinkonzo ezazizukwenzeka because zii-politicians ezidicayida ngesayiti yendlu zizo ezidicayida ngawe ukuba uhamba phi awuhambi phi. The day we divorce politicians is the day we are turning our backs ukuba masibuyele back apho sisuka khona. And we can't act as if we are not conscious. We are conscious. Awuyicimi consciousness xa iseyikhona ikhona. So we've got to find a way yokuba how do we make those that are appointed accountable. Kubakho into ke xa sesiya apha egqibeleni into yoba ungenile kwinto ye-100 days, do you want to share into yoba sekwenzeke njani kuwe, how was it? Because I would want xa sizibukelele nje from kwi-layman nje sizijongela singa-understand uba kwenzeka njani. Ungenile but njengoba ungenile there are other parties ezikhoyo as well. So it's not like uba ngoku ungenile if ilaa mali mhlawumbi 5 billion ngeyakho for you to decide nje nanjani na. Bakhona baza kubhudisa, bakhona bazayiphikisa, bakhona bazawuthini. Kwenzeke ntoni so far nje masongenile ezi-exciting ke sifocusene kwezi positive into yoba you feel good, you've always wanted this because akhange side sifike uba sifikile njani for you to become one. But I've seen ba uyile esikolweni. I'm excited about that. The journey nje you can take us through nalapha into yoba from Pioneers Femini, I believe you went at Bisho, and then from PA to come here, how was that? And ibiyenzeke njani for the past whatever number of days ulapha? Well, from a Femini, I then went to take a contract apha kwamasipala through an agency
from then I applied for a job KwaMasipala, I got it, and from there ndawo yi-councillor, first time councillor. I think I was Gapi 30 at the time, when I was a councillor, and responsible for sports, arts and culture. Afterwards, ndachinjelwa kwa economic development. Afterwards, ndachinjelwa kwa transport. So, with Department of Transport, we're starting it afresh because it was not a standalone department. So, we had to start now making it as a department. And I think from the then tenure, there's a lot that we have achieved, Okay. which was non-existent. And I think it's what has brought confidence even now to the parties that we are in. Ukuba, from all the work that I was doing then, there was just achievements, and even now, achievements, no corruption. And I then go 2026 sakhutshwa 16. Yo 2016. Yeah. Eish. Akafiki no 2016. Akafike ebethule ngo 2016 sakhutshwa, and then kwangeni opposition, so I did not get in as a councillor. And in any case, discussions zethu no Denny was that I'm not going to get in as a councillor, I will get in as a director. So unfortunately we didn't win. So when we didn't win, ANC appointed me to be a coordinator. So I was acting as a secretary then, being a coordinator, Kukwita's team, up until 2019 when we were going to Bisho. At Bisho, Nangena is a member of parliament, serving in 5 normal committees. The other 2, Ibi Women's Caucus and the rules. So others, I was chairing safety, but others, Ibi Zezi Bendi, Seva Kuzo, economic development, or COGTA, public participation, and okay. But there were those committees that I was serving on. And I think what brought me back, I requested to be released because I felt I can make a difference better in the city than being a bishop. And yes, it knocked me somehow in terms of my pension and benefits, but I don't think it was a bad decision after all, because since I came back, you've seen stability. We've managed to work well with the parties that we are in, and we are still holding the fort beautifully because we are able to communicate with each other. No one is undermining the other. We take each other through in terms of the future plans of the city. So I still believe that this city has a lot to offer, and for us to give in and want to serve other areas of the province without assisting our people to benefit from what is in front of them, we would have failed in terms of why we joined the movement. And I think part of what remains an issue or a commitment that we must deliver is the economic emancipation of the people of Nelson Mandela. You've got a lot of stalwarts that have been part of the struggle.
you have a lot of economic development happening in the city, but the locals are not featuring. So we've got to create a mechanism that will be able to selfishly advance the locals, so that when others come, the economy is then not ring-fenced, but it talks to how the value chain is maximized on the locals. We are going to achieve that because we are strategizing. We met with Kucha. So we are of the view that if we can focus on an alternative of the auto sector, we should be able to deliver a lot for the locals, not only on a temporary basis, but we want jobs that can be able to create opportunities that can be able to create industries, not jobs. Because if you offer one a job and not to be an industry head, we've got people abafundile apha who are underutilized. And we've got to channel them correctly because we are exposed on this side of the table. The other matter is that we have not maximized on the sectors that are in your oceans economy. We have not maximized on it for the benefit of the locals, your mining, quarry, which is available, and other minerals that are available in the city. They are taken value chain yayo by outsiders instead of us making it deliberate for those that can be able to employ local people instead of cheap labor that is foreign. So all of those issues that I'm saying, it's what we want to realize. Of course, the infrastructure, all of that cannot happen outside of the infrastructural investment. We've got to rebuild the city and temper with a special arrangement. Hence, we said we need to build the Kucha Ridge, because Kucha Ridge speaks of an area that is having luxury apartments, and it speaks to low-cost houses. So if you bring our people closer to the business centers, they are going to also benefit. And as well, we've discussed at length in terms of starting a process of turning away of turning this CBD into something new, because it's no longer our CBD. In the waiting housely, I say you CBD. So we want a new chambers. We want a new CBD that's going to be at the center of the city. So all of those can only be realized if this stability continues. Okay. And we've got to harness it so that we deliver. There is no time. Okay. I wish abafana bapha Vista babecinga amalady awonophatha bayibona. Bayanibona. Oh, bayakubona. Hayi bayanibona. Yabakhumbuza? Hayi bayanibona. Mna ndiyacela uyivala apha ngoku. Ndicela nje mna eyam nje confession yoba ngabana. You know, xana kuthethwa into, I don't know whether this was Hitler or ke wayithetha uba a lie ethethwe kaninzi abantu baza-end up bebelieve. I think it was him. Into yakhe yoba it doesn't matter if you repeat that lie, iza-end up abantu bebelieve. So to some extent, we were told so many times into yoba ngabana i-ANC is corrupt, ANC akho skolo, ANC ababhadlanga aba bantu funeka kuthini. Noba ngubani uma nithetha loo nto. It could be abantu bamhlophe, it could be into ntoni. So I want to say, njengoba ndikumamele apha,
wazi into endingazaziyo. Njengoba ndikumamele apha, I'm listening to umuntu clear, umuntu endithi we are safe. Njengoba ndimamele apha ndiyabona uba ikhona i-direction. Inzima into yoba ngabana umuntu angaba yi-executive mayor. Because apha akuthethwa ngento eyi-one. You need to understand ikurha kwenzeka ntoni, uTransnet wenza ntoni, i-Oceans Economy kwenzeka ntoni, idibene yonke. Uba ngumzali ekufuneka uxolise everyone. Kukho okhala nge-RDP House, while lona une-mention ne-private jet esithi yena uneengxaki zakhe. Uphazanyiswa yi-tax, uphazanyiswa yintontoni. And important, kukho omnye okhala oyi-middle class, into yoba ngabana, hey thina asihoyanga apha. Apha kuhoya abantu be-350 okanye kuhoya ezi-billionaires. Thina, so I can imagine how hard it is to be in that seat. But mna for tonight basithethe apha ndiva kamandi knowing into yoba ngabana we are in safe hands and ininzi into zakwenzeka. And ndiyafuna ukuthi ndizamkhapha ugovernment. Ugovernment akazukwenza nje. Njengoba ndinomntana endlini ndizamkhulisa ngokwam. Njengoba ndinotata apha endlini ndizamkhulisa ngokwam. Thank you. Njengoba ndinenkosikazi ndizakwenza ngokwam. Njengoba kukho umuntu osebenzayo apha endlini ndizamhoya. Thank you. Njengoba ndine-staff kwibhizinesi yam ndizasihoya. Uyibhutsha. So thank you so much, and I hope it's not the last time. I think the next time siphinda sithetha iyawuba kwinto ethile specific, whether we're talking about Oceans Economy, where we teach people about bunkering, where we teach people into yoba ngabana what does it mean xa kufika i-cruise ntontoni apha, what does it mean xa kufika i-vessel, njalo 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 njalo. Ndiyayithanda into yoba sizitashile izinto ezi-practical. I love loo nto. Sizaphinda sizibone ezinye ii-sessions. So thank you so much. Nabantu babukeleyo, I hope bafumene ngohlobo ndifumene ngalo. It is into yepolitics inzima, but you managed to make it mayibe mayivakale ngohlobo. That's what we wanted. Enkosi kakhulu. Enkosi bhuti kakhulu nakuwe nabaphulaphula. All right. Enkosi. Sure. Thank you so much. They can like and follow and subscribe Uphikelela podcast. Enkosi kakhulu. Sure.